Malai phaikha saka thangwi ebong ILS kortripokho bai bo kok salaikha. Maharaj tabuk ekta stage ni test o thangkha, second stage ni teibo test rok dorkar. Doctor sao je porikha nirikha ni dorkar tongo. However, wananani aswk kuno kok kwrwi, he is stable, bini rest dorkar. Abo Maharaj to sao je ang tabukno surma thangnai. Kintu ahai khe to bo surma thangna muchukya, chwng sakha je tabuk je porikha nangmani abo ma khlainai. No need to worry about election, chwng tongo aboni bagwi. Bini health ni uporo se tabuk kwbang chinta ma khlainai. Tobe aswk wanajaknai bo kwrwi, oro je porikha o tak nukjakha, injection rok bo rwkha bono hai. Je discomfort tongmani abo bo motamuti hamkha bini. Tabuk to kok rok salai tongo ebong visitor rok tongo. Less visitors rokno haprinani bagwi bo chwng sakha. Tabuk choli tongo, eto wananani kuno kok kwrwi. Time to time chwng media no brief khainai Maharaj ni health ni upor o. Tabuk le stable on tongo.